Хыпарсӑр ҫухалнӑ салтак 80 ҫул иртсен тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Нумай пулмасть Севастопольте 35-мӗш ҫыран батареи ятлӑ историпе асӑну комплексӗнче чӑваш пулнӑ Петр Ириков красноармеец шӑммисене пытарма Пушкӑрт Республикинчи Зилаир районӗнчен ҫитнӗ делегацие панӑ. Салтак нимӗҫ фашисчӗсене хирӗҫ 35-мӗш стрелоксен дивизийӗн 1167-мӗш полкӗн йышӗнче ҫапӑҫнӑ. Унӑн шӑммисене Севастопольти шыравҫӑсем икӗ ҫул каяллах Меккензи тӑвӗсем ҫывӑхӗнче тупнӑ. Шӑп 1941-ре 1942-мӗш ҫулсенче унта хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ. Ун чухне Приморье ҫарӗ тӑвӑн ҫурҫӗр енче хӳтӗлевре тӑнӑ. Салтаксем ик ҫӑраллӑ кунтаран пӗр утас та чакман. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем телее Петр Ириков салтак ҫумӗнче медальон асӑрханӑ. Капсулӑри хут лайӑхах упраннӑ пулнӑ. Анчах та мӗн ҫырнине вулама май килмен. Ӑна лабораторире тӗпчеме тивнӗ. Шыравҫӑсем ҫавӑн пекех Пушкӑрт делегацине Красноармеец ҫумӗнче пулнӑ пиҫиххипе противогаз тата Мосин винтовкин пайӗсене пачӗҫ. Шыравҫӑсем 25 ҫулти салтак 1942-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн варринче пурнӑҫран уйрӑлма пултарнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта нимӗҫсем Инкерман хули ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ Меккензи тӑвӗсем станци патне ӑнтӑлнӑ. Пӗлтерӗшлӗ объектра ун чухне госпиталь тата ҫар запасӗсем вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫавӑн пекех бухтӑна пирӗн ҫар валли карапсемпе пулӑшу ҫитерсе тӑнӑ. Позицие нимӗҫсен аллине нимӗнле майпа та пама юраман. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков паттӑрсен ячӗсене чӗртсе тӑма пулӑшакансене тав турӗ. Сирӗн пысӑк ӗҫ-хӗле пула ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунӑ салтаксен шӑммисем ҫуралнӑ тӑрӑха таврӑнаҫҫӗ, терӗ вӑл. Церемони вӑхӑтӗнче депутат Крым ҫурутравӗн партизанӗсене тав турӗ. Йывӑр кунсенче вӗсен вӑйӗпе сахал мар хаклӑ информаци ҫар штабӗсене ҫитнӗ. 95 ҫулхи Михаил Латуха ветерана партизансен юхӑмӗ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекене парнелерӗ. Петр Ириковпа сывпуллашма ҫар ҫыннисем кӑна мар, ҫамрӑксем те пухӑннӑ. Юлашки ҫула ӑна ҫар йӑли-йӗркипе тӳпене тупӑран персе ӑсатрӗҫ. Ҫӗршыва хӳтӗлекен ӗмӗр канлӗхне малашне тӑван тӑрӑхӗнче, Залаир салинче тупӗ. Сӑмах май каласан, Ириковсен ҫемйинчен фронта тӑватӑ пӗртӑван тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен пӗри кӑна таврӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.